Ta'ala berfirman pengisytiharan tentang segala ciptaan langit dan bumi dan di antara keduanya adalah dimiliki, dikontrol, dipantau oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terkadang orang memiliki sesuatu tetapi tidak dapat mengontrolnya. Dan bila mana seseorang memiliki sesuatu dan sesuatu itu terlalu besar, mengontrolnya pun juga susah. Seorang punya syarikat besar, dia tak boleh, memang dia contohnya mempunyai semua saham. Tapi nak kontrol semua kerja itu, dia seorang diri, dia tak boleh. Dia lantik CEO sini, dia CEO sebelah sana lagi, dia lantik kaki tangan lagi. Sebab dia sendiri tak boleh kontrol semua. Walaupun syarikatnya dia punya. Di dalam itu baru syarikat. Mentadbir kampung, mentadbir negeri, mentadbir negara. Maka di dalam memiliki apa yang dimiliki, walaupun ianya kontrol dan dia pantau, tapi manusia tidak dapat memantau atau mengontrol segala yang dipunyainya. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengontrol apa yang dimiliki dengan sendiri Subhanahu wa Ta'ala, sebab Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah Tuhan dan tidak sama dengan makhluk. Allah mengontrol langit, Allah mengontrol bumi, dan segala yang berlaku daripada peredaran planet yang setiap saatnya itu bergerak di bawah pemantauan dan kodratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukankah Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-Rahman. Tidakkah kamu tengok, yakni tengok di situ bukan tengok je, tengok berfikir. Tidakkah kamu melihat dan berfikir ila at-tayri, burung yang terbang, safatin wa yaqbidna, membentangkan sayapnya untuk terbang dan tidak jatuh, terkadang menggenggamkan sayapnya untuk turun, ma yumsikuhunna, tidak ada yang mencegah burung itu daripada jatuh illa ar-Rahman. Itu burung pun juga menetap di atas seperti itu, tidak jatuh, memerlukan dikontrol oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk tidak jatuh. Di dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, tidak ada satu dedaunan jatuh di tengah-tengah, yakni tengah-tengah hutan belantara, kecuali juga diketahui oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala berapa jumlah bilangan daun yang ada. Jangankan yang di hutan, yang di rumah kita tak pernah kira pun berapa daun. Tapi tidak ada yang gugur satu daripada dedaunan kecuali diketahui oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma ya'zubu anhu mithqala dzarrah. Tidak ada sebesar biji zarrah pun yang terlepas daripada pengetahuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh sebab itu sifat Allah, la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Tidak mengantuk dan tidak tidur. Allah Subhanahu wa Ta'ala hayyun, maha hidup, qayyum. Qayyum itu artinya bukan yang maha berdiri, tapi segala sesuatu berdiri dengan berdirinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qayyum Subhanahu wa Ta'ala. Idzan walillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Milik Allah Subhanahu wa Ta'ala semua yang di langit dan semua di bumi. Di antara keduanya bukan dimiliki saja, tetapi dikontrol oleh Allah, diketahui oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada apa yang terjadi antara langit dan bumi melainkan diketahui oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk yang berlaku di atas muka bumi ini, daripada pembunuhan, daripada peperangan, daripada fitnah, daripada orang cakap tak betul, semuanya diketahui oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walau sya'allahu ma fa'aluh. Kalau Allah berkehendak untuk tidak terjadi, ya tidak terjadi. Tapi kalau Allah berkehendak untuk terjadi, apapun pasti akan terjadi di bawah pengetahuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada yang lepas daripada pengetahuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idzan, ayat ini ingin memberitahukan kepada kita bahwasanya Allah bukan hanya memiliki, tetapi wa kana Allahu bikulli syai'in muhita. Allah ke atas segala sesuatu muhit, tahu. Walihada dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman,
Ini supaya seseorang hamba mukmin billah bila mana berinteraksi dengan Allah, berinteraksilah dengan bagaimana Allah mengenalkan zatnya kepada kita. Jangan kita berinteraksi dengan Allah dengan pengetahuan kita dengan Allah. Jangan kita mengenali Allah bagaimana cara kita mengenali. Kenalilah Allah bagaimana Allah mengenalkan dirinya kepada kita. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Kami Allah yang menciptakan manusia, wa na'lam, dan kami tahu. Yani di sini kami siapa? Allah Subhanahu wa taala. Apa? Ma tuwaswisu bihi nafsuh. Was-was dalam hati itu, suara dalam hati. Lintasan, was-was itu lintasan dalam hati. Kalau suara yang sudah diyakini itu bukan lagi was-was. Itu percakapan yang nyata tapi hanya di dalam hati. Was-was itu lintasan saja. Terkadang kita terlupa apa yang terlintas dalam hati kita, tapi Allah tidak lupa. Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu. Jangankan yang kamu suarakan di dalam hati, yang terlintas dalam hati diketahui juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat yang wa na'lamu sirra wa akhfa. Allah tahu rahasia yang tersimpan dalam hati, yang tersembunyi dalam rahasia itu pun diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita berhadapan dengan zat, bukan hanya tahu apa yang kita lafadzkan dan apa kita niatkan. Yang tersembunyi di sebalik niat itu pun juga diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Yakni perkara yang nyata jelas di hadapan Allah, apa yang akan disembunyikan oleh kita terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Berinteraksilah dengan Allah sebagaimana Allah mengenalkan sifatnya kepada kita. Tentang pengetahuan Allah, selok belok yang kita lakukan, yang kita lafadzkan, yang kita ucapkan, yang kita simpan, yang tersembunyi di balik simpanan diketahui oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Wa kana Allah bikulli syai'in muhita wa yastaftunaka fin nisa'. Setelah Allah Subhanahu wa ta'ala berbicara tentang segala ini ditadbir oleh Allah, langit, bumi dan semuanya ditadbir dengan pengetahuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu kalau semua boleh ditadbir oleh Allah, Allah yang Maha Tunggal, Maha Esa, lalu kenapa perlu ada malaikat menjaga arasy, malaikat yang menjaga mencatat amal perbuatan manusia, malaikat yang menjaga lahu muaqibatun, Allah mempunyai malaikat yang menjaga manusia daripada perkara buruk menimpa kepada manusia. Lalu kenapa Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan malaikat untuk membantu Allah Subhanahu wa ta'ala, bukan membantu Allah? Allah tidak perlu sesiapapun untuk membantu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah itu Tuhan, tidak perlu kepada bantuan. Lalu kalau begitu malaikat itu yang tulis catat apa semua report kepada Allah Subhanahu wa ta'ala bagaimana? Sama dengan tugasan salat kepada manusia yang diperintahkan oleh Allah, sama dengan tugasan zakat yang diperintahkan oleh Allah kepada manusia, sama dengan tugasan haji yang diperintahkan oleh Allah kepada manusia. Salat, zakat, haji itu ibadah bagi manusia, mencatat amal perbuatan manusia bagi malaikat, menjaga arasy yang ditugaskan oleh Allah kepada malaikat, itu ibadahnya malaikat kepada Allah. Bukan bantuan malaikat kepada Allah. Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun. Allah sebut kun, semuanya selesai masalah. Tapi kalau semua itu dikehendaki demikian oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, malaikat tak dapat bahagian beribadah untuk menjaga arasy, malaikat tak dapat bahagian untuk mencatat amal perbuatan manusia untuk diganjar oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak ada kerja malaikat, tak ada ibadah malaikat. Allah menugaskan malaikat, yang ditugaskan itu adalah ibadahnya malaikat. Seperti mana Allah Subhanahu wa ta'ala menugaskan kepada kita amal-amal kewajiban adalah untuk kepentingan kita sendiri, karena kita yang dapat, malaikat pun juga yang untung, malaikat juga dengan menunaikan apa yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala.